Plaub tsib rau xya yim cuaj 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nqa yuav 10 rau nab los yawm 10 rau ntav rau ntawm ko nyias nqa nyias ntav xwb. Xaiv dua lub ntawd, lub ntawd ib leeg. 10 rau lub hnab cov tag pawg xib ntawm ko. Yuav txom los mus hauv no mas tseem yuav cev cov pob zeb na. Nej tsis saib na, tus tau yog nej hais na. Hauv no mas nws yuav ncaj tsis ncaj tsis tau ncaj qhov no xwb na. Tsis loj li, haum xwb. Ua tau tod xwb na nej na. Cab zuav nqa txoj xov ko los tsis. Rub txoj xov ko los khi na no yuav khi xub pib nub. Los mus thoob los ntawm koj los. Nqa mus mas, nqa tuaj mas, nqa tuaj mas. Tej ntaiv muab zais ntawm ko. Cov paj ko txiv mas ntawm no twb tsis tau ib li tes tos kaj ntug tuaj mam li qhuav tso mas tso no xwb mas. Tsis tau qhuav li. Cov no ne, cov no yuav tso cov no. Dej no yuav nqa mus tus na dej no. Ib tug no twg dej mas pom npai. Koj mus tsev koj pw, yog nrog tsis zoo pab tes kas.